Assalamu alaikum, añí Onco Sole. Aijja así añí onorar ek kelasor Barmisor kebbiya loina, akenle kebbiya to gá diba, Tonto Yeta kebbiya. Tonto Yeta kebbiya mazé así añí, saiyó ere foto ma so, ekkán mani uggwá mura dahá zar, fisottu uggwá mura dahá zar, gas gusol uggwá dahá zar, bere bere gas dahá zar, ere hoto ful dahá zar, ful dahá zar, te bade ekkán kuwa tuwa loine mani duwa tuwa ure de endilla ekkán mura dahá zar. Te bade sai tule Tonto Yeta, Tonto Yeta mani sai un tule. Ere zeni ful gas okkol asé, ful okkol asé, indore hode malafu buli hoó, malafu. Malafu mani zeni touzi abi saya do ha. Ini zeni odode fulore buza, malafu, ini hode ful, ek zatta ful. Sob gasore, gasore, gase bera dekke dibare hode, mani cek goron. Ya bele hado kade cek goron mani, cek goron mani beron. Te bade faik okkol kúci gorer. Kúci gorer de mani miu gorer de mani beci kúci gorer de na buzar de. Sai dole giya fori saiyó. Tonto Yeta. Tonto Yeta mani ekkán murar bútore ekkán gomikka aramikka ekkán zaga. Endillare buza. Ekkán gom zaga, corinna zaga, fani tani loi mile de ekkán zaga, corinna zaga. Endilla. Gom zaga, ekkán cántir zaga. Kebbiya óiye de, Tonto Yeta, Tonto Yeta, mala ga ngong pu. Tabeng go na beng chat de, cenge ga miu. Abar fujjom, Tonto Yeta. Abar asé, Tonto Yeta, mala ga ngong pu. Tabeng go na beng chat de, cenge ga miu. Lekóiyo de, ami modi ce sasu. Ami modi ce sasu mani de, agor ze hoto leká iba, agor ze hoto kebbiya, etollá nam no zani bole agor, mani sa lekóiya. Agor uggwá sa lekóiya, zani cema hayata dara asé, upoiya dara asé. Endilla tara dhoilla agor uggwá sa lekóiya okkol. Nam no zane, nam azainna uggwá kebbiya. Hone lekké hoi no fare. Sai dole Tonto Yeta, Tonto Yeta mani ekkán murar bútore ekkán gom zaga, ekkán gom mikká cánti mikká ekkán zaga, cúndorja zaga. Mala ga ngong pu, mala ga ngong pu mani ere fudin ful dahá zar diya, ful indore buzar de. Tui, ngong pu mani tui okkolore. Mala ga ngong pu, mala hode, mala hode indor, ngong pu, mala hode gasor nam, fulor nam. To ngong pu mani tui ore buzar de, mala gar, malar ngong pu. Tabeng go na beng chat de, tabeng mani ebba gasore, go mani re, enote ek gasore, na beng chat de, duwa gase ki goijje, beraiye. Mani ek gas loi, ek gas loi beraiye en buzar de. Cenge ga miu, cenge mani zuni murar hañsar maze faik okkol asé, ere solafira gore de faik okkol asé, endilla murailla faik okkole ki gore, miu mani kúci goron. Murailla faik okkole kúci goron. Fori saiyum, añí ebbar fori saiyum. Tonto Yeta, mala ga ngong pu, tabeng go na beng chat de, cenge ga miu, ami modi ce sasu. Abar hoiyum, Tonto Yeta, Tonto Yeta, mala ga ngong pu, tabeng go na beng chat de, cenge ga miu. Nodo kha so me, Tonto Yeta, Tonto Yeta, mala ga ngong pu, tabeng go na beng chat de, cenge ga miu, ami modi ce sasu. Nodo kha so me, Tonto Yeta, Tonto Yeta, mala ga ngong pu, tabeng go na beng chat de, cenge ga miu. တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဆိုမယ်နော်။ Tonto Yeta, Tonto Yeta, tabeng, mala ga ngong pu, tabeng go na beng chat de, cenge ga miu. နောက်တစ်ခါဆိုမယ်။ Tonto Yeta, Tonto Yeta, mala ga ngong pu, tabeng go na beng chat de, cenge ga miu. အမည်မသိ ce sasu. ဒါကျတော့ အောက်မှာကျတော့ ဟန်အမူအရာနဲ့ ဆိုနိုင်ကြရဲ့လား။ ဟန်အမူအရာနဲ့ဆိုတာ ကိုယ်လက်လှုပ်ရှားပြီးမှ ဆိုနိုင်လားလို့ မေးနေတာ။ နောက်တစ်ခါ ပြန်ဆိုမယ်။ ကဗျာ နောက်တစ်ပုဒ်မှာ ပြန်ဆုံဦးမယ် inshallah။ ဒီနေ့ကတော့ ဒီလောက်ပါပဲနော်။ နောက်ကဗျာမှာ လာဆုံဦးမယ်။ နောက်ကဗျာဆိုလို့ရှိရင်လေ နောက် ဒီထဲမှာ နားမလည်တာရှိရင် comment မှာ ပြန်လို့ရတယ်နော်။ Comment မှာ ရေးလို့ရတယ်နော်။ နားမလည်တာရှိရင် comment မှာ လာပြီးတော့ ရှင်းပေးပါလို့ ပြောလိုက်လို့ရှိရင် ပြန် personal သွားပြီးမှ ရှင်းပေးပါမယ်နော်။ Assalamu alaikum.